Valdur, þetta er byrjað. Hey! Þetta er í live. Let's start. Það er núll að horfa. Já! Ekki inni. Jú. Var hann ekki inni? Við þið, we are. We are. Við þið það er we are. Það búin hérna á hliðina. Við þið. Það er 1-0 fyrir Baldur, Jakobi. Ertu byrja? Já. Útsparkan. Nei, það má ekki skora í útsparkum. Já, kom rétt svo við hann svona. Ok, Baldinn, ég er bara að prófa þetta núna, sko. Þið sko að því er af. Eitt. Tvö, eitt. Já! Var hann inni? Já. Ha? Já, þetta er inni. Bergvin, ég sé þig. Þrjú, tvö fyrir Baldvin aðra. Var þetta ekki? Var þetta ekki mark? Nei, þetta var hana. Bergvin, ég er live. Nei! Það er ekki ein manneski að búin að horfa. Nei, hann að horfa. Já, þetta er live. Endilega subscribe minn á YouTube, Davíð Þór með alls konar myndum. Þrjú, tvö fyrir Baldvinni. Var hann inni? Það er úrslita mark núna, 3-3. Nei, fimm. Það er fimm, ok. Er það byrja? Já. Hálíkur. Það er það mark.
Nei, ég var að taka úrspark. Nei. Þrjú fjögur fyrir Jakubi. Hvernig endar þetta? Þið verður að skora eitthvað. Einmitt ég sagði þetta. Ég held að Baldvin vinni þetta. Það er fjögur fjögur úrslita mark. Nei. Ég kom rétt og við hann fram. Aftur. Fjögur, fjögur. Nei, þetta var. Fimm, fjögur. Valdi. Og við þakkum fyrir okkur í dag. Jæja, ég þarf að fara inn að bóla. Við sjáumst. Jep. Hvað er perot? Því það er live. Ég veit ekki, ná ég bandum bara.